Manipur miyamna NRC ningthina tawraba matungda census pangthokadabani haiba manasi NPP Manipur na mapung fana sagali NPP Manipur gi maikaidagi party gi National President gi khutangda Prime Minister Narendra Modi da ayiba serol lama piduna census amadi delimitation exercise tawdri mamangda NRC implement tawbiu haina khangankre haina NPP Manipur gi President Dr. Lohor S. Prozena phongdorakli Imphal ki Manipur da leiba NPP Manipur gi office ta paumi singa unaba amada Dr. Lohor na makha taraduna state asida leiba indigenous community ge miyoi singdagi illegal immigrant na masing yamna hengalakle masina state ki demography electoral representation security amadi long term social stability da sauna singnaba amal leiba asigi matangda PM Modi da cherol ama thaduna state asida NRC tawraba matungda census tawbina bahaijakre Cherol asigi copy singsu Home Minister Amit Shah, Manipur gi Governor Ajay Kumar Bala, Manipur gi State Minister NPP gi National President Registrar General amadi Census Commission of India dasu yohankre haide. NRC census amadi delimitation exercise asi yamna Mari Lainabana issue asi ningthina address tawduna Manipur gi indigenous people interest amadi constitutional right ngak pachangi NPP na lamdam asigi yelhow furup singi right ki damakta thengnagani haina state president asina phongdokhe Paugi mifam aduda saruk yakhiba NPP gi national vice president Ireng Bam Hemo Chandrana miyam na NRC tawraba matungda census amadi delimitation tawbagi popular movement asida NPP na mapung fana support tawi Lising ani kulhumdoigi May ahumdagi thokliba irang asina miyoi kaya ama mayum thadokuna relief camp ta leiringai cherek asida census tawgani hariba si achumba khongthang oiroi state asida humanitarian crisis ama thengnari da census tawba si authentic oiroi haina thamlakli It is the genuine concern of all citizens of the Northeast, particularly the indigenous people, that their rights are being protected and that they would continue to fight for the genuine citizens' right to be protected. That the party aligns with the viewpoint that varying genuine citizens through an NRC exercise should precede major demographic exercise like the census and subsequent delimitation to protect indigenous rights. NRC is a must. Manipur ki situation se di amuk ta thok kit humanitarian crisis da IDPs mayam da original homes mayam da hanjan bangam dri kadai digi enumeration tawdoi no kadai digi chattori bono karigumba census tawren khallaga whether it will be an authentic census chumgadori brava adu data du kadai digi chumdori ge ba hana IDPs mayam gi settlement mayam da phajana hallakan da enumeration chumna tawba data phajana chumna piba process mayam ji phajana in place lair kan da these exercise should be done